ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯌꯣꯛꯄ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯁꯣꯏꯕꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯥꯁꯟ ꯐꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯒꯟꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯍꯤꯅ ꯅꯝꯕꯣ ꯄꯣꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ, ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯄꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯤꯕꯦꯝꯃ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯡꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯀꯧꯗꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ! ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ! ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯐꯝ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯏ? ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯅꯆꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖꯥ, ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯆꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯅꯥ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯎꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯏꯪꯉꯛꯉꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯧꯔꯥꯡꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯜꯂꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯉꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯁꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯁꯨꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯆꯥꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ? ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯆꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯕ? ꯅꯆꯥꯅ ꯆꯤꯡꯅꯖꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯣꯡꯉꯥꯔꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯣꯡꯉꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡꯉꯥꯔꯦꯟ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯤꯙꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯔꯤꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯄꯟꯕ ꯄꯛꯆꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯏꯄꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯟ, ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯅꯆꯦꯝ ꯇꯝꯐꯥꯉꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯎ ꯅꯆꯦꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯔꯣ ꯂꯥꯎ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯆꯦꯝ ꯇꯝꯐꯥꯉꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯈꯪꯗ ꯎꯔꯨꯗꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯉꯝꯕꯤ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯉꯝꯕꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫
Haugot, ichena ngamnama inauna mai pau haina bor pirabani. Pabunghan yeng inau paikhomba singhasanda phambasi phajadra. Imahal nacha paikhomba sibu nungsidrabara. Asuk sangba matam ase inau yaudana liraklibani. Ngasidi uthum kurau pambida tongbalam kununa phauba. Inaugi matik mathauna ubada makok nunna leiriba inauna singhasan phambada harauna momo noklibase. Asi hairaga tamphangambi Thamoi phawna hiki kablai angom ningthawna tamphangambibu themjinduna hairai. To hojikti kapagi matam nate. No kadabani. Aikhoigi ningjaba khanba matam ado yoraklabani. Dilliba mayamdusu magi thokpa haukiba mapa ibungogi saktam matam adu ningsingduna mitlu pirang ihawni. Khara amana paikhombagi matik magun. Maji sonne ngamne. Angom ningthaw mayam aduda amuksu hairai. Tinbiriba mayam pumnamaksu ngasidi kangla mai hoduna tara chagin chase kanglai kana amata yumda khambi mai hobiragan achauba chaglena machaduna aikhoi pun nungaiba harauba phungdokminasi mayam adusu angom ningthaugi wadu taraga maithong makalam lai momon noknarai kuire asumna kanglai maisa langba awa huizong langba jarei fi chiktuna khangnakhiba Ngasidi kanglai miyamna ningjarakpa khanjarakpa adu ngasidi nungairaba mikup asigi damaktani. Mayamdo angom ningthaugi yathang induna. Sana kanglada pumnamak tinduna harau mathoi kaduna wanglai yu thaktuna nungaiba phongtokmine adubu paikhomba madi thokliba tawliba sikarino haiba. Haujuk phawba ma wakhal tadri. Lebak amagi ningthau oire haibagi nungaibasu mahakarinta phawde. Hena dum langtaknaba khangningbana asum langoi chansile. Paikhomba Dilliba miyamadu hankiba chatnakiba ngaibada mahak leitafam khangde. Kaduda hangat handa chatuna le. Phana thengde angom ningthau changai paikhomba angom ningthauda langtaknana. Ipo mayam hankrabra. Angom ningthau tapna hairai. Hankre. Isubu ngahak pothaba yadabro. Potharo ne isu waramani. Ipo nasu pothapam khangde. Ngasi tawribasai. Nasudi manga chap manakri. Asengba warido nasuda amukta libiyu kadawba. Angom ningthau momon noktuna. Wari amuk tarudrabasu. Isuna lebak asigi awabasi kokhanduna. Lebak asigi ningthau oi. Masigi damag nungaiba phawdriba karigi. Ibo nasu ningthau kari soijaningde. Nasugi wakhal lausing soinai. Nasuna lebak asigi ningthau oiba matik chade. Bibiriba kuba masigi damakta suna sunungaiba phawjade hena dum awaba oire leibak miyam asida aina laknaba langsinba oina thoklagani khanbada nasumi paiba pokche tanjaduda thongarel changai paikhomba mapai bungogi manakta changduna baba yumda halase aihang mafam sida leijaningde aikhogi lairaba khangpok sang aduda ipa icha khakta leirurasi mafam asigi nin khong sana lupa marak sida leiningde baba Yumda halase. Thongarel nokfet tawraga. Karigi ichana atu yamna nungangba. Ipa lebisidi. Ipa na pumna phanana basinne. Ipa ichana kana sulaitraba mafam atuda. Nongju nungsa kaya wana khanglakpa adugi matam loiduna. Sembiba mapu man. Nangi ipa ipu khungul lirakpa matam yorakle haiduna insilaklibani. Ipa ibungo. Nakhoi mayamna aingonda hairibasibu karin aisibu babagi nacha natabra aiga konung asiga kari mari thoknaduna aina mafam asigi ningthau oiribanu baba angom ningthauna paikhombagi manakta changduna tapna hairai yengoi ipugi paikhomba ipu wa haigi tahakhin amukta tapthako ipuna wari pumbaligi munna ta sana konung adu siza ibema angang unagadawre haiduna amaibi mayam ama Khawang khangdana chene paikhomba mapa ibungo jinglen masu thongjilatuda makhut khusa taralo naduna tawfom khangdana hangat handa chatle karigumba kantasu jingu magi ningkhai sole ngaihak leiraga konungi amaibi ama chenthoraktuna harauna tamlai iningthau ngasidi taibang semba mapuna kubiduna ibungona chapiba ama pinabiredo jinglen harauna kari
Icha piba ama haiba. Kadaya maibi. Ichagi masakto amukta yengi. Ay amukta yengi. Chinglen. Machabu amaibidagi lauduna. Machabu. Sinba thongnanaba hanna mafam khuding jublai. Chinglen harauna. Ish. Icha sidi achamba oiroidori. Ipagi pari. Ngasi korong numit asidagi. Lebak asigi awa ana. Thawai mirel taretna koina leinaba pairaba matam asida. Ichana mayamdu mahut sinduna thawai mirel ado phajinba khumjinba ngamba oidun. Lebak mara tapna palakpa oisan. Aduna ichagi mingdi paikhomba haina kaurage ko ipana. Chinglen haraubana mato lomkhre. Tanyai sangda jangsenduna mayam aduda tananaba tanyai pung adu sanakhud makna lebak miyam tananaba yeirai. Tau ngasi korong numit achangba thaban numit akaba asida. Aigi icha pari ama phangjare. Icha adugi mamingna paikhomba haina kawi. Ngasi haiba numit asidi ningthaugi icha dara phangjare. Leibak chahong ngahong na palagani. Tau khangdaba singsu khangauro tadaba singsu tahauro. Chinglen aigi icha pari ama phangjare. Chinglen haraubugi ngamkhai laikhidre. Karigi so haraudani. Matam kayagi mamangdagi chingu laifam kaya chatuna ichadara amatang panghanbiyo haina. Mayum hek palakpadagi haizaduna thongniduna lakpani adubu ngasi phawba machanupi nupa ama phawba satana maithongmak na leirakpani adubu thenglaba punsi tangkhai yauramdai asida ikhang khanghaudana macha piba ama phangjaba asidi karidi harauroi nungairoi madanate sanakonung aduda leiriba khibiksu harau mathoi karibani. Kangla pungjau thinbagi makhol tabada manaw ibungo Jubaras manaida hanglai. Thembu. Karino makhol sidi. Manaw ibungo. Kangla pungjau thinbagi makhol. Ibe masija mamit mamai panga daure haina masaidagi langna ribani. Jubaras pamlambadagi fokhawgatuna saurabna. Kari. Itai masija angang unabagi kangla pungjau thinba. Hoi ibungo. Tanjaduda. Majai bema tampangambi pungkak chaw. Sanathongdagi harauna lauduna chelai. Ima, pabung. Ima hal angang unari. Akoigi ipa ama phangjare ima. Jubras machagi wadu taraga hina saunglai. Mama ibena chenthораktuna machada. Hai, changu imungda. Karigino nana makhelang nibadi. Angangla kari khangdana. Chatlo nangi kada. Chandrika. Machada chaihatpi. Tampangambi mamagi matawaduda makhataramda kiduna magi kada changki. Chandrika Jubaras ki manakta changai. Jubaras mamit adu I kaduna leiram. Chandrika magi nupagi machat khangbi nupini. Chandrika thembungda. Thembung. Chal mapanda leiruchu. Kanamta changhalakanu. Phagani bema. Thembung mapanda thoki. Chandrika na magi nupada. Hauji kari tause haibano. Kari dauni haibagi. Aina lebak asigi ningthau oidaba sukya yadaba. Kanamtana aigi singasan munkiba yaba. Oininge haiduna madubu hekta yaribro. Aidi nahana asumna tholakani haina ngallingaida kari no taunanaba haiduna angang asibu mangnanaba tausi haizaribaduni. Haujikti kari tawgadawri. Makhoi pabungna yabidradun masigi phibam ase yaukhredana. Chandrika Kalak khamban chawbi nupi amani mahak hek lakpadagi machil manaw nungsisanana leiramba ado nongmanunggi marai chaitharaklibani. Chandrika na machem ibe matha leple haiba hek khangbadagi angang adubu manghankinanaba haina magi nupada fanakanna haizakibani adubu tolenna machaningol poklabadi makhoigi lambida ayet apan thoina pirakloi haiduna phakidabadagi ngasidi phibam asi yorakhibani. Tolen sauna ngasisu haujiksu matam lei. Tolen aina khankiba wakhal ngasisu hayingsu kaidawnungdo hongra. Upay ama tawduna angang adubu soidana aina manghankigani. Phana haiduna so haujikti leibak miyam asina so ekhoibu phattaba loina taragani. Tasan taningba ngangingbana ngangsan. Ai leibak asigi ningthau oidaba yadaba soidana soigani. Chalo nangsu nangi kada. Kari karam tawba yabagi haibada khaluchu. Aisu khankigi. Tolen Machapiba ahum amadi ningola mapoktuna lay. Mayambungna angang yaudana laybasida mahaki oinadi nungayba manglan kaya ama sagatuna lakpani adubu ngasidi ikhang khanghaudana
Mana sagatliba asa manglanadu ngasidi uphul sana kaitharakpa aduda sauningba ningamdaba phaurai. Asumna taurakani haina Chandrikana phanakana haikibani. Maduda matana yadana lakpani. Numit asidagi hauduna ani adu mayambungi angang ase karamna manghansige haina khanbada jillaba mathau ama oiduna lagle. Somdana konung adu punglang lang. Jinglen harauna angum ningthauda. Ipu makata abadi kamdausi. Angum ningthausu harauna. Kamdawani haibage. Laigi tawpham thokpa thauram adu pangthoklaba matungda. Leibak ase khangna chauna pangthokpa tabani. Tangna phangjaba isuni tarai tarai manghanba yabrada. Madumangni ipu nasuna pamjaba adusu. Masu mapu anisu kari karam tausige. Kangla laifam sana phige honge leibak miyamgina. Nga mon kaya haina watana bahaurai. Jinglen Sizagi manakta changlai leiramba mayamadu magi thoknaki. Siza machabu mabuk pithaktuna leiram. Jinglen magi nupigi manakta phamtharaktuna. Ngasidagi mama haiba mingtholado. Ibudo pakhangbana pinabiredo. Siza nokfet tauna. Sanakyasu ngasi haiba numit asidagi. Achangba machabu afaba lambida lamjingba ngamba napa ama oibi. Karigi oidani ngaile. Ichadagi sunate nangbusu luna taw nungsiba hengkalaga tawribani leibak miyamna nangbusu wahai mathak thangba ngamna aikhoi anigi awabase ubiduna pumnamak asibu ingtharunaba haidana tharakdibani ichadi araibani malem prithibi asibu phawgadori ichadagi ming tabada thak thak nikligadabani matam kayagi mamangdagi ningjarakpa manglan amadi ngasi thonglari ado aingondagi hena ichabuluna tawkhrabadi aidi yaroidabani Jinglen Sizagi nongmata makalamba ukidraba maithong aduda asa amadi nungaibagi manglan kayaga konana hairakliba wahai adu tabada Jinglen nokfet tawna noktuna karigi tawrugani nungsiba icha asigi mamani nangdi nangtana jagat sangsar asidagi athoibi oihengan nangtana pumhen helangan nang khaktani aigidi asi hairaga Jinglen Sizagi laibak aduda nungsina chupirai Siza kayadi haraujai machadara ama phawba phangde haina konung asigi miyamna mabu tathi tawoina yingbiduna lakpani Siza amani haiba phawba kauduna lakibani Jinglen magi maphamdasu Sizabu mirainaba atopa nupi ama launanaba haina phana kanna magi maphamdasu haikibani adubu pumnamak aduna thaiduna Siza matagi leptuna ngasi phawba oithangba tangbalda Siza matagi oihanduna leibak ngakminaduna lakibani Jinglen mana Sizabu kayagi matik nungsizai kayagi matik pamjai madumakna leibak miyamna tathiraba Siza manasu mapuroibagi minungsi makhada pumnamak mayuknaduna thengnaduna laklibani adubu ngasidi anido awaba pumba adu koklabagumna phawjarai maithongda momon nokjarai Siza mikup asidagi khanduna hingjarakpani khangjarakpani Chandrika thenglaba ahing aduda magi nupagi manakta changlai tolen su tumlamdri tolen magi nupida tapna Chandri kaidawre Ibungo wa ama leiri haiduna lakjagibani hayo kari wana sumdawrasi ibungo hayeng lainaw tabibu nektuna laimang phamhanduna poklakliba angang adubu phattaba angang lai phattaba yenakha pawdabi kayana yomduna sabani mahakpu mangan khinanaba wachum halasi tolen masu hairibaduda wakhal ama lakpagumna phuk hawgatuna khakna nokpa haurai adunidana adumak soidana tawgani Chandrina tapna karigino thenglaba ahingsida adu hawna nokliba adubo nakong ani suba yaba wanate haibasi kaubirabro kaude nanggi wasi tabada harawmandana tawru nanai aina hairakpa purakpa wadi ibungo tabu noknanaba nungainaba ngaktani tolen harawna mani nangna ibu matam pumbada haraw nungaina thamnaba tawhane karigumba khanariba wafam asina mai paklabadi nangbu aigi oi thangba tangbal asida phamdu
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯇꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯉꯝꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯕꯨ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ, ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ, ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯍꯩꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯣꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯅꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯃꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯅꯄꯥꯒꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯧꯗꯕ, ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯖ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯤꯖꯗ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖ, ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯖ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ, ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯪꯉꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯀꯥꯡꯗꯦ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕ꯫ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯌꯦꯡꯒ ꯇꯥꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯁꯨꯅꯤ ꯁꯤꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯑꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯪꯗꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯅ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯀꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯗꯤ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯖ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯉꯥ ꯃꯣꯟ ꯆꯅꯤ ꯚꯥꯃꯣꯟ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯪꯂꯥ ꯃꯥꯡꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯔꯥꯁ ꯂꯤꯂꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯒꯣꯄꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯍꯧꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯩꯇꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯟꯖꯩ꯫ ꯁꯤꯖ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯝꯂꯕꯒꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯏ꯫
Chandrika araiba nupi nate haikiba tauge khankiba mahakna tawdana tokte. Kui haude haikiba ka pangthokpa na hali humni suba numita amaibi lainaw tabi Kangla Wangol Pukriduda tuptuna ngauna phaina khoyum mathi phonglei. Konung aduda leiriba mayam adu tare amaibi lainaw tabi khoimu manin phang. Laibau chen gadore haiba. Thembung chelaktuna angom ningthau amadi ningthauda tamlai. Ipu ningthau amaibi lainaw tabi do Wangol Pukrida luphauri. Angom ningthau ngakna kari haiba thembung. Asengbani ipu kari thokadoriba khangde. Mafam marang amata khanghaudri. Ibungo Jubarasna ibungo bu kawlu haiduna nanai lakjariba asini. Angom ningthau thinthade lebak ningthauda hairai. Ibungo lengasi. Anido tanna lai chummi. Amaibi lainaw tabi mafam marang khangdana Wangol Pukri mayai aduda khoyum manin naina sauna leirami. Konunggi amaibi mayam ama changduna lainaw tabi bu pukhalai. Amaibi lainaw tabi khoyum laibau chelare. Konung asida phattaba layamna sayon tawduna majai bungo paikhomba tharakpani. Mahak leirabadi turai irai chenduna sana phambal ikheng chelagani. Afaba angang nate ngasi korong numit chandringai angang asibu manghankho. Mahakini haibada khongun phawba muthankho matang matam chadana yanba uhaidi afaba nate. Leipak asi awaphamda taragani haina laibau chele. Wadu hek tabada lengak ningthong mafom khangkidre ngahak aduda Malim Prithi asina kokthakta nantharakpagumna phaurai. Sor hongani haiba phawba kauduna lei angom ningthau matha sana. Kamdongni tawrisidi. Onthokpa laibak haibaduni. Iningthau kamdongni tawrisidi. Ningthau hairibadu tadi uyungumna leptuna lei angom ningthau amuksu. Sanaibung hairiba wafam asibu. Lebak ningthau mamittagi mapi tapna sintharai angom ningthau nungaitana. Chingu magi nongdamni ibung. Tanja aduda manaw ibungo tolen su changai aduga. Yambong haiba wafam sibu. Jinglen hoi mai hairamdana maru lukna tuminna konung tamna changki. Angom ningthau tolenna. To kona tapna karino haibado khanarasi. Paw adu konung aduda laiba khudingmakna tare manai nupina hatu chelaktuna. Siza ibema. Siza tapna. Kaidauba yaure. Leiri hayu tamu aingonda. Leiri leptuna lei. Siza ibema. Angang. Siza khangningna. Angang kaidaure haibano se. Amukta tapthau. Nangna hainingbado karino mayek sengna hayuni. Leiri layeng iphai-phaina. Siza. Angang ase phattaba lai mayamna sayon tawduna tharakpani. Lebak ase takhan mudhangi haiduna tharakpani haina amaibi lainaw tabina khoyum laibau chenkri. Karigumba angang ase manghandrabadi aikhoi khudingmak awaphamda taragani hai. Siza wafam adu tabada masa pumba tu chungkiba khanghaude. Manakta ningaidana hipliba machadubu mamit kuptana yengjarai aduga. Karimata khomlamdana mapuroibagi manakta changlai jinglen maso adu mangai tangja adu luktaduna phamduna leirami. Siza mapuroibada kaptuna hairai. Sanakya hairibasibu achombaro. Haidi aigi ichaga kainaba ngamla. Malim sangsarasina aigi ichabu mama aigi ithadagi kanana sumunba ngamla. Aidi ichabu kainaba ngamoye. Asi hairaga mapuroibagi makhong aduda tuduna kablai jinglen tawpham khangda magi nupibu konsinduna hairai. Kapkana Siza. Khudingmak ase nangi aigi laibakta tamlaktuna thoklibba ngakta. Nate. Nangdi laibak ningthawni nangna tawpa ngamdaba khangdaba kari lai. Aigi ichabu kadaidasu pukhiganu. Mama aigi ithadagi kanamtana pubikiganu. Aigi icha yaudana hingba ngamloye. Aina hairibase amukta yabiyu. Aigi icha kadaidasu chalhanbikiganu. Siza thamoyado phajinba ngamda makhol thokna kabli. Angom ningthau amadi manaw ibungo Jubarasu changai. Siza angom ningthau ubada chinsinduna makhulunaduna hairai. Ipu aigi icha sibu aingondagi kanamtana lawhanbikiganu. Ai icha yaudana hingba ngamoye. Manawda amuk onsinduna. Tolen itaimana hairibasini. Aigi icha sibu nakhoi mayamna amukta kanbiyune. Aidi icha yaudana hingba ngamoye. Nakhoi mayamna amukta kanbiyo. Siza lairiba mayam adugi makhong konduna kaptuna haijarai tolena tapna. Itaima to kaplagan. Khudingmak ase chingu mana sanariba lila ngakta.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯍꯩꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯈꯤ ꯁꯥꯄꯣꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯖ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯁꯤꯖ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥ ꯑꯐ ꯁꯥꯗꯨꯅ, ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯅꯅꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯝ ꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯉꯨꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯕ ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯇꯕꯨ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯞꯇꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯅꯁꯥ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ, ꯑꯩ ꯀꯞꯇꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯖꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯩꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯌꯥꯝꯅ ꯀꯠꯂꯨ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯌꯥꯝꯕꯣꯡ, ꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯨꯞꯂꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯤ 100 ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯇꯒꯤ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯖ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯞꯅ ꯇꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯝꯗ ꯊꯣꯡꯀꯠꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯆꯦꯝꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯁꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯤꯖ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ, ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯖ, ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯨꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯅꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯨꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎ꯫ ꯁꯤꯖ ꯀꯞꯇꯨꯅ, ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯥꯎ, ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯩꯖꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯗꯅ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣ? ꯏꯆꯥ ꯃꯤꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯗꯥꯏ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯨꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯖ ꯀꯞꯇꯨꯅ, ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯏꯆꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯆ ꯁꯥꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯌꯨꯝꯇꯥꯛ ꯀꯩꯇꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯒ
Chandrika angang adubu namduna munduna putuna thoki. Laija Sijagi makhong konduna kaptuna hairei. Laija, aigi icha sibo mukta kanbiyu kaidobagi. Ai icha kainaba ngamoyi. Aigi icha pibiyo. Aina khoi mayangi mafamdagi lapna chachakige. Laija masu Sijagi mataudu yengba ngamda mamittagi mapi sintharei aduga. Ibema amukta haugatpiyo tawhaide. Nanai nubida asumna tawba haunade. Laibakta asum to'o haina tamlamduna tawribani haina khantokpiyo. Se to'o. Iga nauba sida isa soksinkiba tare. Chandrika angang adu thongarelda piduna. Se chatlo Senapati. Numit takibana hanba tare. Asigumba phattaba angang ase mafam sida kuina thamba yaba nate. Chalo. Senapati angang adubu pamduna mayam aduda changaknana yengduna lei. Tolena amuksu hairei. Chatlo ni Senapati. Kari yengduna leiribano. Chalo. Sa kaina thallaba umong mamang amada huntoklucho. Sa kaina setuna maraina chajagisani. Phattaba thabakti tawba haunade. Senapati lebak ningthaugi manakta changaktuna khuru khudak kunduna mamit ira chenduna hairei. Sana ibungo. Ibungogi ayabado amukta pibiyo. Lebak ningthau mamai leithoktuna tuminna somlei Senapatina amukasu. Ibungogi ayaba yaudrabadi nanai aidi. Konungse thadoktuna chatpa ngamsarara. Ibungo amukta khumbiyo. Tolen Senapatida sauna laurei. Aina hairabamak asida yambungi yathang loba haiba amamu kari leiribage. Aihak sikanani haina khanbage. Natragana aigi wabu thawoidriba haibadura. Chalo, aina hairibasini. Chandrika masu khumlei. Leiriba mayamsiga chaphengmani. Phatte da hoide hairabadi ko hitokpa mayai. Angangu chamarak poklabasu yai. Leibak miyamna awa ana tarabadi kanana kanbigadauri. Angom ningthau Senapatida tapna hairei. Chatlo Senapati. Khumlak larai. Hanguragan. Isorna asumna tawo haiduna tamlaktuna tawribani. Senapati makoknona khurumlaktuna hairei. Ibungo. Nanaida aran awi pap langsinbigan. Nanaidi ibungogi yathang injagan. Aibu warobigano. Asi hairaga angang du puduna sagol tongduna thoklai. Angang adusu sanathong mapa yaurakpada makhon thokna kanna kaplai. Jingden machagi mikap kholadu tabada phamlambadagi fuk haugatuna tanagi tawi. Angom ningthauna khamduna hairei. Ibungo amukta tapthabi. Jingu magi nongdamni khanbiyuni. Jingden hoimai haidana machadubu mamitta uba makhai yengduna leihawi. Konung adugi misu leinau tabina phawriba adu achumbani haina loina khanai. Maramdi siza ibema chahi kaya pibuknungda thawai ama phawba mitamo haiba yadraduna laklibani. Adubu thenglaba matam asida khanghaudana mitam lakpa aduda mayamsu khanai. Hairiba asi chumlamgani khanna. Hairiba tawriba wafam asi yaningdabana manau tolengi pukchel khangba kangu amadi yaningdri adubu leibak miyamgi wafam pusilakpa asida kanamta hoi haidana tawriba thabak adu yaba taki. Madugi mathakta amaibi leinau tabini ngasi phawba mana sana konung asigi aphaphata khudum changdam kayaga loinana haiduna taktuna leirakliba asi mabuk mara tapna panunaba hotnabada magi chawraba thaudangsu yauribani. Siza adu mafam marang khangkhidre I nauribi magi mafamdagi machabo adumna setuna pukhiba aduda mama oibi kanagi thamoina khangduna leiba ngamgani. Siza kaplambadagi wantharakle laija pakhatna. Siza karino tawriba matawsibo mitse amukta pangbiyo. Mapanda leiriba mayamdo tananaba laijana laurei. Kana leibage siza ibema kainoma tawkhre amukta lakbiyo. Ibema si mitse amukta pangbiyo kaidobage. Laija ngahakduda tawfam khangde leiriba mayamdo chensilaktuna sizabu laikatnai. Chandrika masu mayam adugi marakta apasaduna yauri adubu thamoi manung adudadi kalak peli nungaisai harausai. Siza mayamna laikatnaba aduda wakhal tarai. Sizana mapuroibada. Kadai aigi icha kadai da laikhrabagi aigi icha piyo. Jinglen Sizagi khut adu paisinduna kaptuna lei Siza amuksu kaptuna hairei. Karigi khumdribano nangbo aigi icha adubu nuksiba kaimta phawdrabo. Nahak leibaga sigi ningthau natra. Kanana aigi icha pukhribano nangna karimata haidriba khumdriba se karigino se khummo. Siza laijada muk onsenduna. Laija nangbo ichagi panchawna tawni haina ingonda tamkhibadaine. Nangbo gopi sani haibadaine se nangbo gopi sahange.
Ichado aingona amuktadi sinawo. Ai icha yaudana hingba ngamoye. Laija kaptuna hairei. Ibema toklogaba. Nanai aigi thamoise khangduna leiba ngamlaktre. Siza haujiksu kappa leptri kapli tengthari. Jinglen siza gi mapi adubu taithokpiduna. Se to kapkano. Nangna kaplaga thamoise chaina yamna phawbagumna taw. Nang kapkano. Nang kaplagano. Chandrika apasaduna khumlai. Ichemsi karigi kaplibano. Aikhoi asuk yamna leiriba asidi. Tu yengune. Nacha tamphangambine ichemsigi seba tawribasi amukte yengbi. Masida ichemsigi ija haiba ama amuk leiribra. Ichemsi karimta khanbirugano. Hakchang soknanabani nungaina pothabiyo. Angom ningthawna so hairei. Sijai bema karimta khaluragan. Aikhoi asuk yamna leiriba asini. Ichagi thawdok ase aikhoi su nungaite. Adubu pangal thokluba yaba matangsu oidraduna aduk tawjagani. Mayamdu sijabu magi oiba wahaina themjinjarai. Pana haiduna su sija mathamoi aduna haujiksu yaningdri. Senapati angang adubu thaplaba umang amada puduna lai. Senapati angang adubu anauba ningthana ningthina yomduna umang aduda thamlai. Angang adu makhongdu leibak makhada taw haiba yadana kana kablai. Senapati angang adugi mawong aduda ngakna. Ish karino tawriside. Aidi kamdongni maside. Numit takibana hanba tari. Aina mafam asida kuina leibasu yaba nate. Senapati fana kanna hotnai adubu angang adu hena kappa hengkalai. Angang adubu themnanaba hotnabada matam fana changkre. Senapati angang adugi mataw aduda mahak angang adubu thadokduna chatpa ngamdre. Angang adubu chetna konsinduna. Kari matawno tawrisibo. Asukana kaplibasibu karigino. Kari haininglibano. Senapati na angang adubu he konsinbaga kaplamba adu phakre. Senapati ngakpana kham thengkre. Ish madi mata amanina. Phai sirasi changacham. Ai angang sibu puduna kadaidana muchalage. Asum tawna senapati angang dubu puduna thaplaba mi pongkana sutadaba mafam amada chatkre. Numit asidagi masu sanakonungda halakhidre. Angang asigi mapasakna mahakna yokre. Konung adugi miyamsu wakhaladu ingthanarakle. Amaibi madi wakhaladu phumbangnana nungaitana lairi. Mapok ngagi aranba tawraktabi mana ngasidi konung asigi tanglaba I amabu lemna manghanbagi dandi soidana ma phanglagani haina khanjai. Lainaw tabi Chandrika gi manakta changai. Chandrika harauna amaibi adubu kausilai. Amaibi nahak laklabra law chango aiga wari sasi. Amaibi Chandrika gi manakta tumin leptuna lay. Chandrika yamlaba sel sanalupa khawjaw ama puthoraktuna. Se mase nangi awamalni. Aigi ningjaba ase nangna thunghanbiri. Khayadi nungaijare. Amaibi piragliba adu law haiba yade Chandrika na. Amaibi karigi lawdribanu. Aina piribasi yamde haibagira. Se yamdrabasu hapki. Nangna piyu haibado aina pigani. Manawi bema ai karisu pamjade. Pibiriba asibusu ai lawjararoi. Sije ibemagi matawasi uraga ai ningamdabana asum helakli. Chandrika sauna. Amaibi nangi wa ase aibuna thawoidi. Ichemsibuna hena lumna law. Tawkribasing ase nang pamaktre masira. Phana nangna hainingba hairabasu wafam asidi nakong ani suhanba yaroi. Karigumba nakong ani suraklabadi Chandrika aigi igun nangna khanglibadu. Matam aduda aibu phatte haiganu. Se selsing ase lawdabasu yaroi. Chandrika namdana selsing adu piramduna thoki. Lainaw tabi haujikna maheli mathamoy adu ningamaktaba. Lainaw tabi mamitagi mapi taduna ibudaw pakhangbagi mafamda haijarei. Ipa ibungo nanaina tawjakhiba madugi chairak dandi ado pinabi. Nanai karisu singnaba leijade. Ngasi ahing ase mikap thokhandana khamnung sawa tamna aibu thinbiyu. Phana haiduna supai khomba konung asi thadokduna chatkre. Mapu magi chairakti tapna pibibani taibang miyoi aikhoitana kaujan thibani kauthokpani. Makhataba lambida kari thoklagaba. Thawdok asidagi sija ibema hanagumna oikhidre mikup khuding macha adubu kauduna machi ungduna kaptuna laikre.
Kuikide siza ibema machagi wakhaltada laiman oiduna taibang sangsara si thadoki. Leibak miyamna hainai manung matam chade haina taksi sone. Jinglen maso adu mangai. Leipak nganglon adu pukning changaktre leibak ningthau amagi mathau kausilagle. Nungsuk nungjana na leiragle. Tolen mayambungi manakta changaktuna hongnabi utli. Jinglen na takna. Iyambagi ibungo. Inaw kari haining. Hayo. Nang na haining libado. Yambung na tawbiriba sibu karin. Amukta khanduna yengbi. Wakhal amadi buddhi lausing mapung phadriba. Dongdonda senapati pham hekta habliba sibu karigin. Jinglen bisumani sukchanana. Kari. Senapati pham haiba. Aidi karimta khangdena. Ngaiko. Amukta tapthako. Ipu wa haigi. Yeng. Kayam kuire. Konung asida senapati pham hangduna leiragliba. Asumna hangduna leibadi yadraduna ipuna tawba. Tolen wahaiduna hena saunungba helai. Tolen sauna. Yengu yambong. Yambong na tawbiriba ase. Konung asibu mapu pandrabagumna. Mana tawningbada tawduna leinariba ase. Masibu yambong na karimata khangda udaduna leisiliba karigin. Yambong. Huinaw macha chawna na bayuklaga leitol lei haiba aduni thokadawribase. Wadi wa oi haibabu. Asumna sum tawraklabadi konung ase. Nongmadi soidana mai chaklakani. Yambong na leibak miyam asibu ningthina ngak senba ngamloidaba oirabadi pham ado thadokpiro. Madudi nate. I marisu nataba mayam ama khomjinduna wayel chupli pahenbiriba asibu aibu mayam asina karini haina khangani. Wado tabada angom ningthawna oina. Karino tole nangna hairibado. Nang kaurabra. Mangda leiriba ase. Leibak asigi ningthawni. Tawnu tole. Nathak thongbada kari haigani ngangani haibase. Nang hege kauthokpagum tawi. Tolen angom ningthawgi wa aduda hauna noktuna. Ipuna aingonda takliba. Aingonda takliba kaibaduni ne ipugise. Tolen amuk sauna khon kankhatna hairai. Aduga, ipo, phamba chalaga hippa chale haibagi thabak adu su tokpiro. Aikhoi su ina pale, imit pale. Ipuna kari khali kari tawri haiba aikhoi loina khangse, aikhoi loina use. Kari gumba ichila inawgi lambi sida khut thingjilakpa thoklabadi. Tolen aigi khusu thang asina makak kaktuna hatpa ngamba toleni haibase kaudaba phai. Ngasaidagi taduna leiramba jinglen manawgi wadu taba ngamdraduna sauna hairai. Kari, nangumbana kari natik leiduna ipuda adugumba khonda hairibano. Aina yaduna, aina haiduna tawribano. Masida nangina thawkari lai. O, adudi nahan makai konung asida aibu usit thawoidam. Amadi, aigi wa tadriba asidi yambung na tawhaliba ngakta oire. Phare yambung. Yambung na mibuna hena lumna laurabadi aina su lawba tabani, khanba tabani. Masigi makha taba. Nanaw na tawrukpa thabakta yambung waraubirakano, saubirakano. Mi masak khangdaba. Asi hairaga tolen sauna jetki tolen mana senapati phamasi magi manaibo hapke haina khanbani. Khalingai tanjaduda angom ningthawna haplubagi mai aduni tolena chakliba. Angom ningthaw jinglenda tapna hairai. Ibungo, nanaina laikri. Aine ibungo da hangkatlamdana tawkiba aduna thokibani. Manaw ibungo na sauduna chatkriba ase amukta haibi. Madi mabuk phattaba khukan panganba mini. Aigi maram oiduna nachin nanawgi marakta. Nungainadaba thoklakpadi nanai pamjade. Karigi ipuna adugidamakta nungnangli. Aisu khang. Aibu inaw tolena khubam ase mikar mihauri haiba. Aisu phammasi thadoktuna brinda chattuna isorgi khuyada punsi seloidriba phawba leirurage haina khale. Nate ibungo wakhalado onari. Ibungona adumna tawba pakchade. Kanagumbana Manaw ibungobu kiduna chenba oina thokani. Ibu, hojik aigi iphamda mingchat, lanthom, sanalupa, karimta mi hodre. Madudagi henba. Aigi icha amadi, aigi nupi mangkrabani. Ai karisu kalakti, pamlaktri. Aduna ai phamase, inawda sinaramlage haina leble. Magisu maning thungchanaba. Phari, ibungona adumna khanbirabadi, ibungona apambado pangthokpi. Adubu, nanai aisu ibungona kumkradi konung asida lairubagi
ꯀꯥꯟꯅꯕꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯇꯨꯞꯊꯣꯛꯅꯩ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯇꯧꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤꯗ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯨꯡꯉꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯑꯁꯤꯡꯕꯅ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯃꯈꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅꯒ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯐꯖꯩꯅꯦꯍꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯄꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯑꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯒ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯟꯗ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅ ꯆꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯉꯝꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯄꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯍꯟ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯍꯟ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗꯔ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪꯗꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗ ꯆꯥꯎꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯊꯥꯔꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯡꯉꯥꯔꯦꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯡꯉꯥꯔꯦꯜ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯍꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯁ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥ ꯃꯈꯩ ꯍꯦꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯋꯥ ꯈꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯃꯅꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯒꯦ ꯅꯣꯡ ꯆꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯔꯨꯔꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯐꯝ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯐꯝ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯈꯤꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯤꯜꯂꯦ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯧꯈꯠꯂꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯎꯊꯈꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖ ꯍꯧꯖ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ
Sana leibakna mapanggal sontharakpa ngaiduna leiribani adubu manaw ibungona ningthau oire tabada laman khumnanaba haina sem saba haurakle. Haikibagi matung inna khongmi lanmi mayam ama sana kunungda tillare. Leibak ningthauna mayam tananaba laurai. Tabiu mayam pumnamak. Ngasi aigi khongchat ase leibak miyamna hena khangliba adu mangai. Ipa ipu haktagtagida natana ai hakthaktasuni. Kaya thina aikhoibu laknaduna makhoina ot naikiba. Ngasidi aikhoigi matam haibadu yauraklaba. Hojik sana leibak kangleibak mapanggal yamna sole. Manaw ibungo khaktangai masigi khudong chaba asi lauduna. Makhoibu amuktang maithiba peminasi. Masida mayamnasu angamba mateng tawbi. Matang charabadi nanaisu yauzagani. Ningthauna hairibadu leibak miyam adusu amata oina yare. Ningthauna amuksu laurai. Langi jatra asidi hayeng chatpatari aduna yumda kumlurabasu amuk lakpiduna tara chakti mafam masida oina chabiro. Senapatina mayam adugi mahut sinduna. Ibungo lambi sidi kadomda chatpana phagani. Tongjeng marin phauduna chatlasi. Adubu lambi asi lanthoknaba hotnabada sa yamna leiba umang amadi phaubatai. Masi mayamna haisingna lanthoknaba hotnabi. Masibu hek lanthokrabadi aikhoigi khudong thiningai kari mata laitre. Karigumba landa mai paktuna halaklabadi. Lanphamda nangna tawkiba lawkiba thaudang asigi mana aina chawna pigani. Aduga maru oin. Mafam adudagi aikhoina karigumba makhal amatagi posak amata purakan. Makhoidagi karimada mathau tadi. Tariba haiba ase. Makhoibu aikhoina leibak miyam asigi mamangda maithiba piba haiba masi khaktani. Leibak ningthau mayam aduda haiba yaba lanphamda tawgadaba tawroidaba kaya ama taglai. Leibak miyam adusu ningthaugi wafam aduna hena ichang thawkre thawna laikre. Senapati mana luchingduna kanglaipak tangna landaba lakle. Sum leptana lakpana paikhomba khoina lairiba umang adu yaurakle. Umang aduda leiba sakai mayam adusu migi samin phangbada makhelangba hingkalai. Paikhombana mapa ibungoda. Baba, umang sibu kaidawba yaubazano irang langbagumna tawi. Karigumba amadi soidana tawrongani. Mahausaga manadaba. Anidusu kari thoklabage haina magi mathamoida chingnaba langtaknaba poknai. Kui khide ngahak aduda migi makhonna kaiduna chenakhiba tarai. Mapa ibungona phingna. Ipagi bungo hawgalo. Karino masoidana thokli. Amukta yengu silaw. Paikhomba manaktagi tadu paikhatuna mapagi matung induna lai. Chumli. Sare pharaba kai amada lanmi amana sarak tamduna leiramliba. Akoiba aduda mayam aduna koiduna leiramlibadu ubada thongarenna. Ish! Soidredana. Masidi kamdo. Paikhombana amuk khonjel wangna hairai. Mayam amukta ngaibiko. Mayam jangduna hotneribado. Arembada taduna tokani. Anidu jangsinbaga kai adu paikhomba tamna chelai. Leiriba mayam adu mamising adu chechet uisili. Ngahak leiraga pangthorakpada kai adu khurukhuda kunduna leiramba adu ubada mayamdo ngakpana kham thengkre. Paikhombana mayam aduda hairai. Mayam karisu pakhatpiganu. Sa haiba asinasu miyoiba aikhoibu kiribani. Aikhoina karisu tawrudrabadi makhoina kaisu tawroi. Adubu asiba masa asidi kai asina adum pujakrasanu. Magi chinjak oikrasanu. Mayamdusu hairiba aduda yanakre paikhomba kaiduba themduna thadokre. Paikhomba mataw adu ubada mayamdo ngakpana kham thengkre. Senapati thongarilda hanglei. Ibungo, karino tawriba mataw asibu. Aikhoibu mangla taibangla wakhal amata tajadri. Thongarilda tapna khumlei. Taibamni mayam karimata pakhatpiganu. Mayamna mafam asida lakpibabu karigin. Karai tamna chatpigadawribani. Senapatina wari pumba lirai. Thongaren asangba sora mohontoktuna. Ish onthokpanida. Ining thau chinglen su pham takre haiba. Senapati khangningna. Ibungo su khangbibra. Sana leibak haiba lamdam mado. Khangjai. Aikhoi yamna munna khangjai. Phare adudi ibungo. Ibungo khoisu yauduna lana se mateng pangbi. Karigumba mai paklabadi leibak ningthauda haiduna chawruba mana pihanjaki. Ibungo khoina amukta mateng tawbi. Paikhombana oina. Nate. Aikhoidi ima pongaidagi mafamsida leijaduna. Sakai mayam siga totna tinaduna leijaba masini hena pamjai. Karimata pamjade. Mayamna yaudaba yade hairagana aikhoi
ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜ ꯈꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯣꯡꯉꯥꯔꯦꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯉꯥꯔꯦꯜ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ? ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯥꯟꯕꯤꯍꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯌꯦꯠꯆꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ, ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯉꯛꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯏꯄꯥꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ, ꯂꯥꯟ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗꯒꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯈꯤꯗꯦ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗ ꯊꯧꯔꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯏꯗꯤ ꯃꯥꯡꯐꯗꯦ, ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ? ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯆꯦꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏ? ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗꯕꯅ ಮಿಕುಪ್ತ ಉಫುಲ್ ಓನ್ಖಿ ಹಾಯ್ಬಗ ತೌಬಗ ಲಾನ್ಫಮ್ ಅದುದ ಮನಾವ್ ಇಬುಂಗೋ ತೋಲೇನ ಅಮದಿ ಮಚಾಸಿಂಗ ಲೋಯ್ನನ ಪಾಯ್ಖೊಂಬಗಿ ಮಖುತ ಥವಾಯ್ ಥಾಖ್ರೆ ಲಾನ್ಮಿ ಅಮನ ಚೆಲಕ್ತುನ ಸೆನಾಪತಿದ ತಮ್ಲೈ ಸೆನಾಪತಿ ಮನಾವ್ ಇಬುಂಗೋ ತೋಲೇನ ಅಮದಿ ಮಚಾಸಿಂಗ ಲೋಯ್ನನ ಇಬುಂಗೋಗಿ ಮಖುತ ಥವಾಯ್ ಥಾಖ್ರೆ ಲಾನಸೆ ಐಖೋಯ್ನ ಮೈ ಪಾಕ್ಲಗನಿ ಸೆನಾಪತಿ ಹರಾವ್ನ ಕರಿ ನಿಂಥೌ ಥವಾಯ್ ಥಾಖ್ರೆ ಹಾಯ್ಬ ನುಂಗಾಯ್ರೆದ ಸೆನಾಪತಿ ಅಮುಕ್ಸು ಸನಾ ಫಂಬಾಲ ಅದುದ ತೋಂದುನ ಲೇಬಾಕ್ ಮಿಯಾಮ್ ಅದುದ ಲಾವ್ರೈ ತಾವ್ ನಖೋಯ್ ಖುದಿಂಗ್ಮಕ್ ಕರಿಗುಂಬ ಹಾಯಿಬ ಅಸಿದ ಯಾದಬ ಥೋಕ್ಲಬದಿ ನಖೋಯ್ ಖುದಿಂಗ್ಮಕ್ ಹಿಂಗ್ನ ಮೈಗಿ ಕೋಮ ಅಸಿದ ಲಂಗ್ಥದುನ ಹಾಟ್ಕನಿ ಯೇಂಗು ಮಾಂಗ್ದ ಲೈರಿಬಸೆ ಅಚಂಬ ನತೆ ಮಹಾಕ್ನ ಲೇಬಾಕ್ ಅಸಿಗಿ ನಿಂಥೌ ಓಯ್ದುನ ಲೇಬಾಕ್ ಅಸಿ ꯉꯥꯛꯂꯒನಿ ngasi haiba numit asidagi mahakna ningthau oigani wada tabada angom ningthau paikhomba kana oiribano haina yengba thoklaktuna kari leibak asigi ningthau oiragani haiba angom ningthau ure paikhomba makhuta thangsang ama paiduna leplibado angom ningthau paikhomba ubada ish nupa macha asidi matik mathauna onthokna leida kanagi machabu oirigaba magumba amatang leibak asida leiramlabadi ngasi mikha polibase polamloiko tanjadada thongarel changlaktuna harauna nungaini ichana leibak asigi ningthau oiragani haib mani ichana phambal ase masigi asengba mapudi ichani angom ningthau thongarel ubada pisum ani sukchinduna kari thongarel chum mahakta isu sinakhibani angom ningthau changsenduna layeng iphai phaina thongarel mamit ira chenduna harauna mani ipu ai senapati thongarel adugato mangda lepliba asina iningthau chinglengi amata pokchaba maja ibungo paikhomba aduni angom ningthau harauna thongaren bu chetna konsilai paikhombagi masa pomba nanduna mani mahak ase isu paikhomba soidana oigani mani nungaire masidagi hena nungaiba kadaidagi laurugani angom ningthau mayamduda onsenduna yem mangda leplibase matam amada ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯡꯉꯥꯔꯦꯜꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯇꯝꯂꯛꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯕ
Kayada laibak thikraba aise aibu pokpa ima ipabu khudingmak aina kanagumba amata phawa masak khanghoda paikhomba igi laibak ase mathokna thikre karisu nataba khubam asigi damakta ipana laibak sibu thadoktuna chatkiba ipa ibungo ima ibema nakhoigi damakta nacha aina karina laman singgadawriban paikhomba thongarial da onsinduna ipa ibungo aigidi ipa suni ima suni ipana aigi mahut sinduna sana khubam ase phambi madudada nachana ipa aibu chaunanaba thawai ase kanbirakpagi damakta laman singba sakjage nate ichana adumna haiba haunani ipadi supnatagi nangbu ngak senduna chaunanaba yokjaba khaktani adumaina takpigano ai pap langsinba ngamjaroi paikhomba phana kanna khubam adubu senapatina phamnanaba haina haizai adubu senapatina yaba kauba leite leibak miyam adusu wari pumba tarabada mamitagi pi sintharai haukiba wari kaya ama ningsinglai tanja aduda amaibi leinau tabi angaubi amagumna kaptuna chenthorei aduga paikhomba ubada kadai isula ai haibadaini ai isubu amukta yengi amaibi paikhombagi mamai mamita nanduna makha tarai mani chummi sana ini chummi sana idi manghaidi haibadu abuki paikhomba ngasidi aise irana mapot pharaba misak ama haibadu oirabani isubu phatraba namatongi sarai amadi nakhuragi cherak kikibana isu sana ibu mangnunaba haiduna sinkibani hojikti pele ai sirabasu yare amaibi angom ningthaugi manakta changduna makhotlonaduna haijarai angamba aibung akpi haukiba wari pumba manaw ibungo amadi manaw ibemagi khujin thawrangna thokiba ngaktani thongarelda amu onsenduna senapati aina lankiba ngaktani nangna isusibu cheksina thambiramliba ase masimuk penba nungaiba leitre ai sirabasu yare nakhoina aingonda piningbadandi chairak adu pibiyu ai harauna phangjage amaibi mayamdugi mangda makhotlonaduna haukiba matamgi thokiba thodok wari pumba asengba achumba loina tamlai leibak miyam aduda masagi mara dandi pibiyu haina hanna haijarai angom ningthauna yare hawgalo khudingmak ase mapu mana sinba ngaktani hawjikti pumnamak loikre hawkre aikhoi khudingmakna matungda asumna thoktanaba honasi tawriba langliba mayamdo ubada khasi leibaki senapati aduso harauri senapati paikhomba gi mangda khurukuda kunduna hairai ningthaugi natik nangal kanman khibana asumna thokibani ngasi haiba numit asidagi malem prithibi asida ibungogi minglen tabu sonaba oirasana iramdam irei paktagi hauraga sana leibak kanglei pak ningthau oiduna palhaure haina paudam jarugani paikhomba senapati bu chingkhatuna nate adumna haibigano nakhoi mayamgi matengna ngasi aina mafam masida lepjabani aidi karisu khangjabana chade angom ningthauna amuk hairai ibungo senapati haukiba wari pumba kauthoknaduna aikhoi nakhoi amata oina leibak akminasi karigumba awa ana tarakpa nangi aigi haiba thidana mateng pangnasi karigi yadani ipo aikhoi amata oina himinasi wari pumba aina tamlugani asam tawna numit asidagi khasi amadi sana leibak kanglei pak amata oina nungsi chanana leinaki senapati ma sumaramda marai pak yauraga wari pumba liduna khanghanki sana leibak kanglei pak su paikhomba ningthau oiduna leibak miyam nungai yaifana mabuk mara tapna mapa ibungogi mahut sinduna leibak ngaglai kayadi pakjai phajai umang wangmada leijarabasu chaudam sangdam laba nupa malaba saban aduda sana figigi ningkham samji thetpani paikhomba magi saktamnabu leibak miyam sombatli nungai marang kaihalli matam kayagi mangdagi charangnana tangdu leitana leirudraba lamdam asi paikhomba mahak thakta pumnamak adu tasin khomjinduna nungai yaibi marang kaina pankre